cov niag ntsej muag Hmoob leej txawm os, cov niag ntsej muag Hmoob Nplog, Hmoob Nplog khib nyiab, ntsej muag Hmoob Nplog qias neeg, phij, cov niag ntsej muag Hmoob Nplog qias neeg. Kuv mam li cav keej, kuv mam li qhuab qhia, kuv mam xyuas Hmoob Nplog ces kuv tua kiag xwb, kuv ntiav neeg tua kiag xwb. Tam sim no kuv hais rau nej na, kuv yog tus neeg muaj nyiaj dhau lawm. Tam sim no kuv hais rau nej, kuv yuav tau muab pob nyiaj no ntiav cov neeg txom txom nyem, khib khib nyiab li cov Hmoob Nplog no ua hauj lwm rau nej xwb na. Tsis yog li ntawd ces peb kuj ntiav nyiaj rau cov neeg txom txom nyem ne. Cov neeg txom txom nyem lawv twb nyiaj nyiaj li nej thiab ne. Ces lawv, nej mas nej qheb YouTube xwb, peb mas peb ntiav nyiaj rau lawv pag nej xwb, thiab lawv muab nej pav nkaus, pav kiag nej lub qhov ncauj no ces lawv nyem kiag nej noob qes ces txiv neej ces nyem kiag poj niam ces teb qhov pim ua nws tawg txua pag. Kuv tsis tau quav ntsej nej cov ntsej muag Hmoob Nplog khib nyiab no. Nej puas paub tias cov tib neeg xa nawm tuaj rau kuv ua hauj lwm rau kuv na, kuv tias ntsej muag khib nyiab ntawm ko no kuv muab cem txaus mas pe kuv zoo li zoo xwb na. Txom nyem dhau lawm nej lawm, ua hauj lwm tiav mam li muab nyiaj los kam tib si na. Tiam sis nej cov ntsej muag Hmoob Nplog no na, nej puas paub hais tias nej tsis tsim nyog nyob rau av lub qua na, nej lub taub hau tsis muaj nqes na. Cov tib neeg ntshaw ntshaw nyiaj li nej nyob tim nej thiab xwb na. Nej twb ntshaw nyiaj hauv YouTube nej thiaj qheb ne yom. Ces kuv ntiav lawv tua nej ces lawv kuj ntshaw nyiaj ib yam li nej thiab ne. Nej lub taub hau ko tsis yog 5,000 dollar na, kuv qhia ncaj os. Nej lub taub hau ko tsis yog 5,000 dollar na. Kuv hais li no rau nej na, ho paub tias kuv tus neeg no kuv muaj nyiaj txog lab xwb na. Kuv yog tus tuaj, nej ua cas ua tuaj? Tiam sis kuv daim laij no na, tsuas tso kuv cov lus xwb. Ob tug tam sim no kuv yuav ua hauj lwm na, kuv teev tau npe tag nrho na. Nej pom lawm ces twb ua ib qho kev kawm rau nej kiag tias txhob thab kuv na. Txhob thab kuv. Tam sim no kuv tsis tau muaj sij hawm los hais nej, kuv tseem tab tom rau siab ntso tua xwb. Kuv los hais no rau nej xwb. Yog nej yog Hmoob Nplog ces nej rhuav nej txoj sia dhau lawm. Kuv tsis tau ntshai nej, nej nco ntsoov tias nej cov ntsej muag tuag aws Hmoob Nplog na. Cov kuv muaj nyiaj na, kuv lim hiam mas kuv xyuas kom lawv lwb txaws os, cov Hmoob Nplog na. Xyuas lawv lwb txaws, tsis ntshai. Hmoob Meskas no los kuv tsis tau ntshai nws, nej txhob